Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Batas daerah antara Kabupaten Hulu Sungai Tengah wan Kotabaru akhirnya bisa terselesaikan dengan baik. Pertemuan antara kedua daerah dilakukan di kantor Gubernur Kalimantan Selatan, Banjarmasin. Pejabat Gubernur Kalimantan Selatan pun menyaksikan penandatanganan kesepakatan batas daerah yang dilakukan Bupati Hulu Sungai Tengah wan Sekretaris Daerah Kabupaten Kotabaru. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Batas daerah antara Kabupaten Hulu Sungai Tengah wan Kotabaru akhirnya bisa terselesaikan dengan baik. Pertemuan antar kedua daerah dilakukan di kantor Gubernur Kalimantan Selatan, Banjarmasin, tengah hari Kamis 17 Juni 2021. Dalam pertemuan tersebut, Sekretaris Daerah Kabupaten Kotabaru Said Ahmad memadahakan, berkaitan dengan permasalahan kapal batas ini sudah lawas terjadi. Jika diganti aturan yang dikeluarkan Mendagri tentang tata syarat penentuan batas tersebut sudah ada dalam aturan tersebut. Sedangkan yang menjadi masalah bagi Kabupaten Kotabaru, ujar Said Ahmad, nantinya akan mempengaruhi tiga desa. Dan juga yang jadi masalah bagi kami kalau klaim sampai 30.000 itu, Pak, ini akan mempengaruhi, di situ ada tiga desa, Desa Juhu, Gendang Timburu, sama Desa Muara Ore. Nah, ini selama ini kan kita sudah ditetapkan dan toh HSI kan sudah punya luas yang selalu terpapar dalam kabupaten dalam angka yang dibuat itu, termasuk Kotabaru, Pak. Ini akan merubah semua tata kelola administrasi pemerintahan, Pak. Nanti ini akan merubah kita dampaknya nanti kalau apalagi seluas ini. Yang jadi masalah bagi kami dengan klaim yang dari HST ini. Jadi masalah pembinaan saya kira kami pun ada pembinaan dana desa di sana ya, ada yang kami masukkan di sana. Memang Kotabaru luas, memang paling luas. Akses di sana juga ya jalan ke desa itu bisa hanya roda dua, Pak Gubernur, karena memang dalam aturan kawasan hutan lindung tidak boleh kita APBD masuk. Itu pun jalan desa yang tidak boleh. Itu dalam aturan kita tidak boleh membangun kawasan hutan melalui dana APBD. Ini juga denda, ini yang harus kita luruskan, apalagi di atas sana adalah semua masyarakat kita suku Dayak, Pak. Nah, ini hati-hati karena kami pengalaman. Penjabat Gubernur Kalimantan Selatan Safrizal ZA menyaksikan penandatanganan kesepakatan batas daerah yang dilakukan Bupati Hulu Sungai Tengah Aulia Oktaviandi wan Sekretaris Daerah Kabupaten Kotabaru Said Ahmad. Dan di topi saya yang bagus, jangan miring ya. Siapa dulu? Pak Kotabaru dulu. Ya. Oke, Pak Aulia. Ya, Pak Sugiarto. Ya. Ya, saya ya. Sudah? Penjabat Gubernur Kalimantan Selatan Safrizal ZA mengapresiasi atas kebesaran hati Bupati Kotabaru wan Hulu Sungai Tengah dalam upaya penyelesaian batas daerah. Menurut Safrizal ZA, batas daerah Hulu Sungai Tengah wan Kotabaru menjadi segmen terakhir nang diselesaikan dari 26 segmen. Persoalan batas daerah, ujar Safrizal ZA, merupakan tuntutan dari Undang-Undang Cipta Kerja wan peraturan pemerintah tentang kemudahan perizinan, di mana syaratnya adalah menyusun tata ruang. Salah satu hambatan dalam investasi lantaran adanya persoalan batas antar daerah. Saya mengucapkan apresiasi dan terima kasih kepada para bupati dan penyelesaian garis batas ini adalah dalam rangka pelayanan dan pembangunan di Provinsi Kalimantan Selatan tetap terus dapat berlanjut dan pelayanan kepada masyarakat terus dapat diberikan. Mudah-mudahan dengan ini maka selesailah tata batas dan tugas kita selanjutnya adalah mengisi pembangunan ini agar terus bisa kita lakukan. Safrijal ZA menegaskan kesepakatan ini menjadi bahan pembuatan peraturan Menteri Dalam Negeri nang rencananya dikeluarkan pada bulan Juli mendatang.